Jasmine. Nah, ini mau pakai hijab guys. Kita ada di kampung. Cantik guys, bertudung satin guys. Kasih tahu dong mam tutorial pakai jilbabnya. Pelan-pelan. Cantik guys. Rajin banget ya guys. Sudah bisa guys, tukang. Waduh, gimana gantungannya guys? Nggak ada gantungannya, nggak dipasang gantungan. Belum dipasang kali itu. Nah, dipasang dulu deh. Nah itu bisa tuh. Gimana masangnya guys? Tinggal dipaku deh kayaknya. Ada yang belum dipasang. Sambil duduk mah, biar nggak salah. Santai aja. Taruh pasang. Pinter guys.
dari jauh. Ngapain mah? Pakai jilbab ya? Mama kasih lihat dong, senyum dong mah. Jilbab siapa mah? Guys, biar kalau dipakai tangannya nggak kepot, kelipet, kecap. Oh, cantik guys, rajin banget guys. Tudungnya satin semuanya mah. Lihat dong mah, lihat dong, kasih tahu cara ngelipetnya. Lihat sini gimana. Guys, Oh, mantap banget. Kasih lihat dong cara lipetnya gimana. Rajin banget mamanya guys. Wah, itu roknya siapa mah? guys. Kasih lihat dong roknya mah. Wow, coba kasih lihat ke sini mah. Roknya siapa mah? Ada yang jauh. Guys, gantung banget guys. Sini bagus deh mah. Dibuat paku dulu deh kayaknya. Ini guys. Kayaknya nggak kuat ya mah. Dipaku dulu itu nya. Dipaku lagi. Ini mah. Mana? Paku pinggirnya mah. Ini nggak mandi. Nggak boleh deh. Ini. Boleh deh. Iya. Ya. Boleh boleh. Guys. Oke. Jadi tukang guys. Kalau lagi bandel tok kayak ini. Waduh, jadi suaminya nggak boleh bandel dong. Sudah dulu dong mas, pakai kalau si satinnya. Wah, itu apa aja tuh? Guys, bawa menjebak guys. Mantap mas. Wow, mantap, licin banget. Suka yang licin-licin loh. Guys, ya. Oke, kucing mah, coba dilihat dulu kucingnya Sudah. di dalam sana mah, coba. Bukannya nolek. Oke, sama guys lagi. Kucingnya guys. Wah, mama punya kucing juga guys. Siapa nama kucingnya aja mah? Digendong deh mah kucingnya, kasih tahu sama pemirsa.
namanya siapa, siapa tahu ada yang mau adopsi kucing. Tangannya guys. Oh iya. Mantap guys. Ada infeksi kan mana lah. Cantik tuh dong saten guys, semua kucing. Tangannya guys. Tangannya guys. Mana mah, kasih lihat dong. Apa mah vitaminnya? Kamu Mantap guys. Lu mah, kasih lihat dong ke pemirsa kucingnya gendong. Udah berdiri mah. Ya dong, kasih lihat dong. Lihat mah. Mana guys? Wah, mantap. Kucingnya mah. Kucingnya nggak masukin di kandang mah. Oke, dilus-lus mah. Sayang kucingnya. Mantap banget mama guys, lagi ngurus-ngurus kucing tuh. Sayang banget mama sama kucingnya. Nggak mau dimasukin kucingnya. Guys, simak guys. Yang mau adopsi silahkan komen di kolom komentar ya mah. Kasih nggak mah kalau ada yang mau adopsi. Kucingnya dilus-lus sama mama, senang kan? Mamanya guys, mama cantik banget dong sate. Dia bawa sambil duduk mah di sofa. Iya, nggak apa-apa. Santai. Mantap guys. Mau di guys.
Oke mah, sambil terus nyapuin mah. Ya, kita mau pulang ya. Oke. Bye. Bye. Bye guys. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.